ទៀតហើយតាក់ទងមកវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើជាមួយនឹងតាក់តាក់ទងជាមួយនឹងវីដេអូគូថិចគូថិចប្អួយប្អួយរបស់យើងហ្នឹងរបៀបថាគូថិចប្អួយនឹងដាក់ថិចប្អួយទីតាំងណាមានអីទីតាំងណាមានអីចឹងណាហ្នឹងហើយកុំឲ្យរងចាំយូរថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំធ្វើតាក់ទងមកវាតែម្ដងអូខេឥឡូវខ្ញុំវាយពាក្យថាសុទ្ធីខ្ញុំ click វាមកហើយខ្ញុំយកឲ្យគេ w 0 w 01បន្តមកទៀតខ្ញុំ enter ចូលមកក្រោម enter ចូលមកក្រោមយកទៀតខ្ញុំ2គុណនឹងគុណនឹងមែនគុណនឹង1ម៉ែត្រ2ក្បៀស2ក្បៀស1ឧទាហរណ៍អញ្ចឹងទៅមែនឧទាហរណ៍ហ្នឹងគឺជាទំហំ window ហ្នឹងឯងខ្ញុំដាក់ត្រូវមកអូខេបន្តមកទៀតយើងធ្វើបែបហ្នឹងហើយហើយវាទូចម៉េះបងប្អូន click ទៅលើវាហ្នឹងទៅបងប្អូនយកហ្មងយក100ឃើញវាធំវិញឯង100អត់ខ្វែងស្មោះ100បើវា100មើលទៅវាទូចពេកទៀតបងប្អូន click ទៅលើវាយកដូរឲ្យនេះដាក់120ហ្នឹងទៅមើលរៀងធំអញ្ចឹងណាហ្នឹងឯងជាការស្រាច់បងប្អូនអោយស៊ីមកអោយស៊ីប៉ុណ្នេះអាថាបងប្អូនយកទំហំប៉ុណ្នេះចាក់ទីហោអញ្ចឹងណាយកប៉ុណ្ណឹងបងប្អូន click ទៅលើហ្នឹងទៅបងប្អូនក្រាន់តបងប្អូន click ទៅលើហ្នឹងបងគាត់តែ enter ម្ដងគាត់តែ enter ទៅលើវាទៅឲ្យវាស្មើមកបងប្អូន click ទៅខាងក្រៅហ្នឹងទៅបងប្អូន move វាមកយកមកដាក់ណាគេមកដាក់នៅខាងក្នុងនេះអាថាដាក់នៅនេះចាស់ហ្នឹងហើយខ្ញុំដាក់បែបហ្នឹងទៅបន្តមកទៀតយើងបានបែបហ្នឹងហើយយើងយកវាដាក់នៅក្នុងប្លង់អញ្ចឹងបងប្អូនមូវាស្អាតដាក់បើចំវាមើលទៅមានសោភ័ណភាពតិចទៅយើងដាក់វានៅខាងក្រោមនេះចាស់ហើយដាក់ខាងក្រោមហ្នឹងអូខេដាក់ខាងក្រោមហ្នឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងបានបែបហ្នឹងហើយឯងឥឡូវខ្ញុំលុបអានេះចោលសិនខ្ញុំអយស៊ីវាដាក់ខ្ញុំអយអយស៊ីម្ដងនេះអយស៊ីវាខ្ញុំយកវាដំណងបែបនេះហើយខ្ញុំយកវាប៉ុណ្នេះខ្ញុំយកប៉ុណ្នេះចាស់ទីហោអញ្ចឹងខ្ញុំយកវាប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំចង់ design វាបន្តិចតែចង់ design វាក៏បានឬក៏យើងអត់ក៏បានឥឡូវខ្ញុំចង់ design វាខ្ញុំយកវាថា XL Enter ហើយខ្ញុំ click វាចំចំណុច point វានេះហើយខ្ញុំទាញវាឡើងទៅលើខ្ញុំចុច shift add see add ហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំចុច tab 1ខ្ញុំយក45ដឺក្រេអូខេខ្ញុំ enter មកហើយហើយវាលុបហ្នឹងខ្ញុំដាក់45គឺមុំវិជ្ជមានបើមុំអវិជ្ជមានវាលុបទៅខាងនោះហើយអត់អីទេអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែគេខ្ញុំគ្រាន់តែធ្វើអីគេខ្ញុំគ្រាន់តែ move វាមកដាក់ខាងនេះមកខ្ញុំចុច key M8 ឬរត់ត្រង់មកដាក់ខាងនេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំត្រៀមវាចោលខ្ញុំត្រៀមវាតែអាពីដុំមកតែមានចោលតែមានចោលតែមានចោលតោះតែខ្ញុំមានរើវា ML Yes ខ្ញុំ ML ខ្ញុំ ML ហើយខ្ញុំយកវិជ្ជនៃកណ្ដាខ្ញុំ click មកខាងនេះ Yes ខ្ញុំ ML ចាប់នៅកណ្ដាលហើយខ្ញុំទាញមកដល់លើហ្នឹងមកខ្ញុំ Enter យកពាក្យថា No ទៅហើយខ្ញុំចាប់តាមត្រីមាសត្រឹមមានរឿងនេះចោលរឿងនេះចោលកាត់នេះចោលទៀតខ្ញុំលុបនេះចោលទៅអញ្ចឹងខ្ញុំអាច edit វាបែបដូចបានអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែ click ទៅលើវាខ្ញុំ click ទៅលើវាខ្ញុំ click ទៅលើវាទៅពីតែ join ការស្វាត់អញ្ចឹងខ្ញុំបានបែបហ្នឹងបាត់ហើយបន្តទៅទៀតយើងអាច block វាបានយើងអាច block វាបានទៀតមិនសំខាន់ទេយើងអាច block វាបានតែទៅមក block ហ្នឹងខ្ញុំបញ្យល់បងប្អូនហើយតែកន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ block វាទេខ្ញុំទុកវាអញ្ចឹងបន្តទៀតខ្ញុំគ្រាន់តែគេខ្ញុំគ្រាន់តែ copy វា copy វាខ្ញុំដាក់នៅណាខ្ញុំយកវាដាក់នៅទីតាំងនេះតែម្ដងអូខេបន្តទៀតខ្ញុំគ្រាន់តែ move វាដាក់មកខាងក្រោមបន្តិចកុំឲ្យវាជាន់នៅលើ line របស់យើងអូខេបានជាការស្រេចហ្នឹងជាប្រអួយរបស់យើងហើយអូខេតើខ្ញុំអាច copy នេះមួយទៀតក៏បានដែរខ្ញុំ copy មួយនេះមួយនេះទៀតខ្ញុំដាក់នេះមកខ្ញុំចុច key M8 ដោះចោលទៅខ្ញុំដាក់ឲ្យចំទៅនេះមកអូខេ
học tập đấy nhá, giờ mua mà khăn trang tiếp nhá, mình phải khi em bài, tầm bài virus trắng, ok em khi tập bật nick cho bạn này, ok virus trắng mới đâu bị sạc, em thôi bài nắng, xem bài nhóm, tập tiếp bóng on à, copy mà ní, do xe ôm á, click lên cho nó, ní, tìm lại cho nó nhé, ok, nhìn tìm cho bài đăng tới. Ok, tóm tiếp bóng con này, copy mini, CO đã chuyển đổi nít, nhưng trong ban cầm liệt ở vía ở việc thao vía symmetry cái này chứ này trong bóng con là mô vía mà hàng gram được mà này hàng này được này á bóng con còn được copy nhưng thế copy thông mặt đa đang đấy hay vô vía mặt đạm á chắc khi em bấy đã trao á ok giống bóng bóng này kìa, con này click được hàng này hãy vô phía thằng mù mà dùng mù vía đặt nơi trong trường hợp này để dùng mưa tao bị cua xong mà giá nhưng cho khi em bày làm bè được trắng ok, nhưng vô vía ngoại lần ok hãy nhập là copy vía CO ủa thư vía dân vía không bao bên kia dân copy đã từ ok, chắc ba này thư vía dân ạ và to mà tiệt nhưng phải thuê tiệt nhưng miền thuê tùm hùng bằng màn nhưng miền thuê tùm hùng xong quý buôn mà tiệt chắc nhưng con đã click lửa vía nhưng đâu lại mà xong cho buồn ok các bông bông con ta enter lại nhưng mà đoan má enter lại nhưng mà đoan tất ở Bismarck nè ok nhưng bàn này hai bà tóc tiết nhưng con là mua vía má mua là so nhưng mà đặt hai này tiếng má ok nhưng con là mua và so nhưng mua vía đặt ở vía smart này má mua vía trong mắt là này ở vía dương mưa tập hợp nét và smart đấy ok mình chắc mong muốn ai dùng một copy đặt bài này mình chắc nhóm copy ok lớn công an của bạn mong muốn ai thơ bài này của bạn này chế máu mong muốn ai copy này sẽ ô những cái copy vì đấy trong bàn việc cùng việc smart này ok mong mong con là đâu đâu đôi cái đâu đặt lại lịch sống bia buồn enter ở dạ làm enter mong mong làm một lần ấy enter mà yeah sorry mong mong con tại bé ngồi quên má mong mong con tại bọn trình ngồi quên má hai phần tóc đấy mong mong mua về ở dùng mua về hãy mơ tao về đi xa thì tới mua mà ok đó mong mong copy về mà copy của bán mê rơ bán này lại nó hả lấy gì lỡ ok nhưng mê rơ về ok nhưng mê rơ về ok nhưng mê rơ về enter nhưng giờ cho này cái đà này nhưng tìm cái lăng cái lỡ hay nhưng enter gì cả sai nhưng chẳng bảo vì ở lại này vì ở đâu để xa tại nhưng họ bán cho khi em bày chẳng nhưng click vào đoạn tiết ok nhưng mê rơ về nhưng click lên cho nó ní nhưng tìm cho nó ní nhưng còn dập bị thần nấu ok thì ca sạch mình chẳng bong bong là viết asma đấy bong bong lại mù vì cho mặt đạn ở bà này mù vì đặt crown đi tới là ngày bạc đi ở ban rồi dù vì sơ với những anh mù vì đặt châu bằng crown đi là ngày nâng cái ban là muốn thuy bạc dương hai dương anh copy ở là copy nè copy nên mà dùng đặt ở bàn này copy với máy đọc khi em bày cho đó cho trình lệch như mùi má ok hay muốn ai cho trình lệch như tiên má ok hãy dương select cái lơ viên lên đó ok hãy dương click cái lơ trình lệch như tiên má ấy dạ nhưng mà mình có biết lộ chắc nữa ok hãy bắt đầu mình tới dùng mua về dùng mua với anh chơi với trình lệch cái đá nó có bán phải nào có bán này dương kết tầm mưa tới một sát ok mình có biết lộ chắc nhưng click về tóm lại nhưng mua về nhưng còn là mua về đang lừa thì tớ ok như cả xong thấy bên đây lại như vậy được lại nó mong mong copy này mà copy giải dương thôi hai nhưng tớ ok nhưng copy về chẳng hạn như cho thơ vì thi bản năng vì lừa nè
ខ្ញុំ copy វាខ្ញុំ copy វាដាក់តែម្ដងអត់មានប្រវត្តិទេគ្រាន់តែខ្ញុំខិតខិតតិចតិចទៅបាទនេះថាចឹងយើងមិនចាំដាក់ຂະຫນາດដាក់អីត្រឹមត្រូវទេសំខាន់យើងមើលទៅស្អាតមើលទៅយល់អញ្ចឹងបងប្អូនមូវវាមកក្រុមតិចមកអូខេមូវវាមកអូខេនេះខ្ញុំហើយយកខ្ញុំក៏នៅ move ជាមួយខាងទីមកបានហើយអូខេខ្ញុំ move ខ្ញុំក្រៅមកអូខេខ្ញុំ move ហើយអញ្ចឹងរបៀបនៃការបង្កើត text វាមានច្រើនបែបយ៉ាងចង់ដាក់ mode មិនមិនក៏សម្រាប់តែយើងតែយើងចង់បានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងបាន text បែបហ្នឹងហើយ text ហ្នឹងគឺជា text អីគេនេះប្រភេទ text ប្អួចឥឡូវខ្ញុំចង់បង្កើតប្រភេទ text ទ្វាម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំលុបនេះចោលខ្ញុំលុបវាចោលទៅបន្តមកទៀតខ្ញុំដាក់មិនខ្លះខ្ញុំដូរវាខ្ញុំដាក់អសវាដូរវាតែអសឌីវិញឌីហើយຂະຫນາດរបស់វាគឺខ្ញុំក៏ខុសគ្នាដែរ0ចុច8គុណ1 2ហើយបន្តទៀតខ្ញុំលុបនេះចោលមកដាក់វាស្មើគ្នាខ្ញុំបានថិចបែបនេះហើយខ្ញុំគ្រាន់តែคลิกនេះមកនេះមកកុំឲ្យវាវែងពេកឬយើងមិនបាច់ក្បាលណាយើងឲ្យ C enter คลิกវាមកនេះអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើបែបហ្នឹងក៏បានដែរខ្ញុំចង់ធ្វើបែបហ្នឹងក៏បានដែរអូខេអ៊ីនធឺបែបហ្នឹងទៅបន្តមកទៀតយើង copy យើងយកមកដាក់មកបើវាធំពេកបងប្អូនអាចដាក់វាអាកៀកគ្នាបន្តិចទៅខ្លាំងវាជន់ជាមួយនឹងអីគេខ្លាំងវាជន់ជាមួយនឹងផ្លង់អីគេផ្លង់នេះរបស់យើងអានេះវាចៃឯសារខ្ញុំអត់ចុច K8 មកឲ្យស៊ីម្ដងទៀតខ្ញុំคลิกវាមកអូនហ្នឹងឯងខ្ញុំយកវាបែបហ្នឹងអូខេខ្ញុំវាបានបែបហ្នឹងអូខេបន្តទៀតបងប្អូនគាត់នៅ copy វា copy វាយកមកដាក់មកខ្ញុំចុច key m8 ដោះចោលទៅនឹងឲ្យយកមកដាក់មកអូខេខ្ញុំយកមកដាក់ខ្ញុំដាក់បែបហ្នឹងមកវាងាយស្រួលអញ្ចឹងវាអត់មានប្រហែលទេខ្ញុំយកទំហំយកមក copy ដាក់ copy ដាក់ copy ដាក់អូខេអូខេហាកន្លែងនេះហាកន្លែងនេះវានៅជាប់អញ្ចឹងបងប្អូនត្រីមវាតេអែយកពាក្យកំឡាញ់ហ្នឹងមកមួយទៀតបងប្អូនคลิกវាមកដល់ចំណីមកហ្នឹងហើយទាញមកដល់ចំណងមកហើយបងប្អូនคลิกវាមកដល់ចំណីវិញមកអញ្ចឹងបានជាការស្រាច់ហើយយើងមិនចាំ edit line អីញ៉ាញ់ហើយយើងគ្រាន់តែគ្រាន់តែត្រីមវាចោលទៅបងប្អូនគ្រាន់តែคลิกគេคลิกតាមណាញ់មកដល់ចុងអានេះវិញមកអូខេបងប្អូនគ្លីកឡានមកចង់កានេះវិញមកហើយបងប្អូនហាយវាទៅអូខេហាយវាធម្មតាបានហ្នឹងហើយធ្វើបែបហ្នឹងទៅក៏បានដែរដូចសារវីដេអូមុនខ្ញុំបានមើលត្រួតពិនិត្យវាបានច្បាស់លាស់ហើយឥឡូវខ្ញុំបានមើលទៅវាអស់ពណ៌ឡើយហ្នឹងតែឥឡូវខ្ញុំកែវាហើយហើយបន្តទៀតបងប្អូន copy នេះ copy នេះមក copy វាយកមកដាក់ឲ្យនឹងហើយខ្ញុំ copy យកដាក់តែម្ដងហើយកន្លែងនេះខ្ញុំ copy វាដាក់កន្លែងនេះដែរអូខេប៉ុន្តែកន្លែងនេះគឺទ្វារវាគឺមិនមែនទ្វារទំហំប៉ុណ្ណឹងទេទ្វារវាគឺទំហំធំហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវតែ edit វាខ្ញុំត្រូវដូរវាខ្ញុំត្រូវដូរវាចេញអញ្ចឹងបងប្អូនដូរវាចេញបងប្អូនគ្រាន់តែ click លើវា move ឡើងលើតិចទៅអូខេ click លើវាអញ្ចឹងទៅហើយដូរវាថាដាក់ដូរវាដាក់លេខ2ដូរ2ហើយຂະຫນາດរបស់វាគឺលេខ1 1គឺរបៃ 1.8 គុណជាមួយនឹង 1.2 អញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ថា enter enter ខ្ញុំគាត់ថា click select ខាងក្រៅអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ថាទាញអានេះមកខាងក្រៅមកយើងចុច key M8 យើងមើលមកវាស្មើគ្នាទៅហើយខ្ញុំ click ទៅលើវាខ្ញុំគាត់ថា enter មាន enter នេះគាត់ថា space លើនឹងម្ដងមកឲ្យស្មើគ្នាអូខេ
Mà tao tiết dương là sự lịch lưu vía nhưng vô bị thầm mú đặt trong cái đảo đó. Ok không mua mà sao tiết. Ok cho ca sạch nâng này là biếp này ca hát ngờ lứa ngờ lứa ấy ngờ lứa plong bỏ dương chẳng nhóm ban tầm hôm bằng năng hao ấy chẳng nhóm thử đại tiết nhóm thử ta thơ tầm hôm bà tục bỏ nhóm tầm hôm bỏ nhóm bas chia tầm hôm bà tục bỏ nhóm này khá có phở symbol vô mà con mình symbol có phở symbol nhưng ta sẽ mẹp nhóm nhóm một chút chất ba tê nhóm chơi ta đó vì của ta nhóm khang sầm nóng nhóm nhóm chơi vô khơi ta lưu vô năng này nhưng chắc nhóm con tài ở sát thí yên thơ nhóm click ta lưu vô chân tất nhóm không bất năng nhóm vô lại nhóm mà nhóm vô lại nhóm pi ở bây rồi nhóm vô lại nhóm pi rồi hà ờ pi rồi hà chó hoa nhóm yên thơ hoa nhóm vô màn nhóm bay biệt tha và tốt thật chứ và tốt bởi nhóm chắc nhóm nhóm vay ở vì thông bệnh chắc nhóm đâu về nhóm vô tập pi rồi mà này pi rồi chắc thông bệnh nhóm vô pi rồi ok pi rồi chắc nhóm vay má vì trong bệnh xuống nhóm vay má có là bộ thèm khá nhóm con này click lên đi cho tớ vì luôn mà hồi này khá mưa đó vì riêng sản khá nhận nhưng chẳng dân con trong thai mà so hăng khổ nhóm con là in thơm á tầm hôm nay này bật xuống với dân màn à lấy những đám á bơi cho buồn con nâng màn bơi cho phải làm những cái cả sạch hãy dân con là spell lưu yếm á vì smart này mà ok như cả sạch hai một tao một tiếp dương con tại thơ đọc con nắng hai bài này tao và bà đấy nhưng thơ bài nắng và dương a movie tại mặt hàng con thích bàn đưa cờ dương chất đọc khi em bày cho nhưng mà tao với dương cứ bên nắng nhưng trong đô à đô tùm hôn mà so đi của bà này nhưng đặc biệt vì rồi hai của bà này hay em chất biết đặt thật ở so này biết đất tớ ok em giờ chơi này nhưng ta click lên năng cái gì cả sạch mà trong đấy nhưng thơ mới tiệt nhưng copy với to khi tiền mà mày bảo bà đấy nhưng copy mà sẽ ố copy tìm đặt cái đó ok và tốt lắm tốt ấy bật zoom này nhưng chắc nhưng chắc khi em bay được trong muốn bật zoom này tầm hôm và tốt viết đôi chỉ ở smart như thế thông tâm với khóc mấy đo mà muốn lắm á. Còn nó không phong mà nhóm cứ tầm hông tốt bằng năng. Và tao mới tiếp nhóm copy tiệt. Nhóm copy ở anh đang thiết mà. Nhóm copy tầm hông tốt bằng tiệt sẽ ấu. Nhóm đọc khi em bấy tránh. Nhóm click cho lưu viết. Nói nhóm click cho off không lấy. Cho nhóm edit vì tam crowd cho bán. Ok. Chẳng nghi xua. Nhưng mà nhóm thơ mà đón kia đi. Mà bây giờ xí cái dương miên này mình phải nhầm thô về ở trong sân tới hay nhầm edit vì tam cái rồi hoặc lại này chưa cái lại ấy cho nhầm prap lời ở đây nhầm còn là vay ở solo nắng bao bọn đang thật chỉ sai vào đây nghe xưa thế chẳng cái lại này nhầm thử edit vì mấy edit vì màu chicken lạnh chấm ăn cái nhóm bài viết trong nào cả sạch chắc nhóm có là inter mà cầu mất yes nhóm có là inter mà cầu mất thì cả sạch hai tầm hôm biết nhưng mà tam lòng mà nhóm sân lòng mà nhóm cứ tầm hôm mà biết cứ vào màn nhưng lúc đi cháu cứ vào màn buôn cho buôn phải nâng xôn cho xôn trăm bốc cho mỗi nâng màn
phục nâng phi chọc buôn quay nâng mùi chọc bùng bay hãy nhóm con tại click tờ lưu ây da nhóm con tại click tờ lưu với nhóm đô viên mình mà đạo viên tầm rồi 2-3 nè ở cái viên riêng tụi ở vi chẳng chỉ cả sạch hay mà tóm tới những movie mà movie đã mở mười sạch mà đã trong cả đá mà đang này cái này mới tuyệt living room cái này living room nó tiếng đô đã living room mà living room đang này hay tầm hôm một vía comment phần năng đáy phần viên bấy khuôn như mối nắng phần chọc bạch phần tiếp bệt xung đáy đâu tầm hôm vía tầm hôm vía comment phần năng đáy bà bông bông chó bông bông ai chặt dimension á chặt dimension ấy hay cất khnát của này nhé đang ngày tha tầm hôm khnát của này nhưng vô nòng phong mà thế ok anh chắc nhắm ban bông năng ban này anh chắc nhắm con tay cái nhắm con đặt đồ anh ấy đặt việc tu tịch của mọi thông bê em đã viết ra mà rồi ha ba này ok sao mới em lục này nhưng ở inter một cái đâu mà ok anh có là movie nhưng movie nhưng mà đã thi tăng cả nào ok lấy dân nơi sao ta tập UC thì chắc tập UC và dớ nhưng thích tam tao bây giờ si bây giờ mấy si bây giờ khả năng mà mấy đặt tam này hello bong bong trong ban phong nắng à phong nhưng cô hơi nó ai comment mà nhưng mấy nhưng ai ơi bà đại tế tao bây giờ si bây giờ si bây giờ khả năng mà cứ xong cái bia buồn con nắng con mèn con nâng sorry so week one pitch bay con nâng ngồi chọt học làm ok ta sạch những đô và lãnh WC và dân thiệt máu click WP đó là bật click WP đó máu hay như vậy tập vũ si má hay những đồ khnạp vậy cứ ở đây môi cho chúng muốn con như môi nâng môi cho chúng phần con nâng môi cho chúng phần ok bố con đạo sẻ về smile ở bia thì đường sát nhưng gì đó tới sẻ ok hay bố con mua về mà lại cho thật muốn trong mua lại nha các bạn là tại gì năng ấy chắc tông với ca thật mới nắng cứ như ca thật nhân viên ở đây của bà đây bông con trong thật bạc na của bà này tay tê bị đầu mùi nắng chẳng nhưng click lơ vía nhưng đâu với nó lại này kì nhưng còn là bài xóa nó bông con đăng này thà nó chỉ xây thì bố nó đi chiếc lòng là việc tập phong và acid tết chẳng chẳng này là bên chẳng dùng như cho mà riêng một khơi tên là ca cô ở cao khơi tên là khẩm bánh tê bông bông đi chùm ngọt lại nè bông bông này xua bàn ok chẳng vì đã ô thật phân năng cư miền tập phân năng tế xùm lạc bông bông cả ngọt nế vì đã ô ní chỉ mùi năng vì đã ô
hát cứ nhắm thuê tập phần năng test nạp bóng bóng ở khnê bà bán tốt nạ video năng chui là chai năng chui subscribe trên này YouTube của nhóm phóng hai chú chai làm lại mê riêng tạo năng tạo hỏi bức quát học con trang sau đọc ca tốt nạ bye bye.